Hello, family members aru viewers, sob manu ke welcome back kuri ase. Aru aji toh Mother's Day ase, etu karne moi la channel ke moi la family members khan kiman jon mothers ama khan ase, sob ke Happy Mother's Day salam pathai di ase. Mothers kiman jon ase, sob ke long life thakibole dibi koina etu moi laga prayer, etu message toh pohonchai di ase. Aji Mother's Day ase, sob khushi thakibo koina hope ase. Aro ama nathaka khan, chukra chukri khan, moi la family members kiman jon ase, mon dukh nakuribi. Kile moikhan la life toh muribole la sob manu ena lukhi na ase. Ek din toh aman sob bi muribo, etu karne ama nathaka khan bi etu mon dukh nakuri na mon dangor kuri na thakibi koina etu bi janai di ase. Aro kiman jon ama thaka khan ase, moikhan hodai ama karne prarthana para sob lukhibo. Kile moikhan ama toh moikhan karne bishi dangor morom ekta ase. Etu karne ama thakile kiman khushi thake etu jani kena aro hodai prarthana para he lukhibo koina etu janai di ase. Aro etia bi sob manu ke wish kuri ase. Aro Happy Mother's Day etu tu happy hodai khushi thakibole la ase. Aji karne nohoi, kunuba toh Mother's Day ketia pohonchibo etu time te ama khan ke modot kuri aro ama khan ke morom kuri etu nishina dikhi hoile bi moikhan hodai karne ama toh kina khushi thakibo, eneka thakibole dibo karne viewers khan aro family members khan ena ama ke hodai Mother's Day toh hodai din nishina moikhan bhabna kuribi. Hoile bi aji toh, aji din ini Mother's Day din toh he special ekta nishina he. Aro apni gift ki dibole ase, nohoile ama ke extra morom kina dikhabole ase, hodai morom kurina thaka la extra morom dikhai dibole la din ase koina etu janai di ase. Thank you for watching my video. God bless you all.